Puilano ketang kaitano hambai phadi ophuk mosang jorao ang elembang ni kok kaisa khuk tangnai norok bo naidi oro ang khuk tangnai revolution phunukjakmani berem remtham bwtang tangnai no poribana khuk tangana bo kaisa johon no phunukjakmani sardini ni motha no samani kok sardini ni motha ni kaisa tongo a motha no samani kok sardini ni motha no sihordi hinui sajakmani dagi jakmani kok phadi ang oro bwtang tangnai no naiano abo bai no sisadi tabuk phano nini thani tongmano kwma baiya sini ragridi haini khuk tangnai abo bai no sisadi tabuk phano nini thani tongmano kwma baiya sini ragridi tamni hinba ang nukha nwng khlaimani abo ani kaitorni mokolo soi wngsukya kho tamni hinba ang nukha nwng khlaimani abo ani kaitorni mokolo soi wngsukya kho hakhe norok phwrwngjagui khnamano uansukgui naidi abono rakhogui tongdi sumchok yakardi nwng sisaya khe ang nini thani chikok hai khe phainai ang bufru phaino norok sawui bo mangla ang aswkno khuk tangnai kisasa o kok no tui sana muchungo abo bai no sisadi tabuk phano nini thani tongmano kwma baiya sini ragridi hinui saosono elembak kwtharo phunukjakmani aboni bagui no sisadi hinui sao chwng chini borok rok no chwng tabuk phano jora manui tongkho tabuk phano jora rwui tongkho ramdi chini dofa no hindi chini nukhung no hindi chini kami no hindi tabuk phano chwngno jora rwui tongkho tabuk phano nini thani tongmano kwma baiya sini ragridi tabuk bo chini thani kwbangma jora tongkho chini kisisa tongmani no chwng ragrinani elembak ni kogo sajak tong tamni hinba ang nukha nwng khlaimani abo ani kaitorni mokolo soi wngsukya kho chini khlai tongmani kaitorni mokolni bwskango soi wngsukya kho aboni bagui kwmana phasing thangui tongo aboni bagui no hakhe norok phwrwngjagui khnamano uansukgui naidi hinui sao chwng phwrwngjagui khnamani abono uansukgui naidi hinui sao okra chakra chwrai kubui kaham kok phwrwngjakmano abono uansukgui naidi kubui no tui uansuknaidi abono rakhogui tongdi sumchok yakadi uansukma hamya sumchok tamano hingka khe sumchok chwng elembang ni kok no tui naina thangka khe sumchok kwbangma tongo borok bwtharmani mapha no saknai wngmani borok no borom khlai wngmani tatal samani abo bebak no sumchok abono kari bo kwbangma sumchok tongo hinfano nwng kubui no saimanui a kubui samung khlaiya wngtongmani abo bo kaisa sumchok abo haikhe no tini chwng nahar naiha khe chini ha dofao chini tiprasa bosongo nahar naiha khe chwng chini chuchusok sumchok khlaimani bagui tini bo chwng chini sumchokni majra manui tongkho aboni bagui no ang o kok no belai kheno khuk tangmani bisingtwi kha nangjaka chini sumchok yakar maina hingka khe chini kisisa tongmani abo bebak no kwmawi thangnai chini hamjakma kwrui hinkhe chini naslai laima kupulung khoroksa tei khoroksa nakarlai manlaiya
दाख'खोनै हामजाग्लाय मालाया जोंनो हानायाखै दिनै जों आसो गुसुं गुसुं राजानि बसं ङै दङ होनफानो जों दिनै जों गोमाथोथै ङै दंखा एलामबागो साव जों बर' रावखौ वानसुगो जों जत बर' नाव वानसुगो जों गोमा नायदखा जों गोमा नायदखा होनफानो एलामबागो हाय हिनै सावा ताबनि होनबा अरचनायनो abo baino sisadi tabuk phanoni ni thani tongmano goma bayasni ragridi hini saw goma bayasni ragridi hin saw obo belai nangmani kok tabni hanba ang nukha nang khlaimano abo ani kaitoni mokola soi ungsuk gyakho sing chini samung tangkrak samung tangphang rok naikol phang rok bongni samung tangmani kaitoni mokole wasang soi ungsuk gyakho aboni bagai tini haijura wasang obo hai nugui tongo sini tibrasa bosongni thanibo tibrasa dofani thanibo aboni bagai ang koina musungo phare sing o sardini ni mothano samani okok no wansuk layana oyango paithago khaisawo dogo saw dogo thamni berem thamni dog obono sinaina khunju tong kheba phola motharokno samano khnadi okok khunju tong hake sing borok rok khunju tong hake phola samani phola obo nang ang borok samaya phola samani motharokno samano khnadi khnawi tangkhai phaidi sing abo baino sisadi tabuk phanoni thani tongmano goma bayasni ragridi hini sama haino sing chini thaniwo sing kolomon tongkho tabuk sukjarabo chini thaniwo goma bayakho tabukbo tongkho abono sing ragrinan bagui sing phadi oro sama haino kaitoni mokolo sing soi ungsuk yako hingkai sing chin tatal sumchokno yakalain phadi sing sisaya khe chini tongmarok kisa tongmarok abo sikok haikhe bai nai jeng tabu kwbangma chini kwrwng jagao sikok haikhai kwbangma kwmai tongmani chini borok kwmai tongmani tabuk chini ha kwmai tongmani abo sikok rokno khogoi tongo sikok rok paisugui khogoi paisinai abo hai hingkai जों okokno twino ang joto chini tibrasa dofa rokno kaitoni kokni bisingtwi ang sana musungo जों o sardini ni mothano samai sardini ni mothano sama ni okok belai chini bagai nangmani phola mothano samani okokno जों khnadi hini sajangma haino ang norokno obono kisa sana musungo hambai।